Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Weerwind fu Tatakondre di e tiri a ministeria fu Rechtsbescherming sobun waki taki libisma fende reti kon a tapu 17 desember di psa de na Sranan, èn a taki nanga en kompari ministri Kenneth Amoksi. Den sa taki nanga densrefi abra libisma reti, korupsi, kraka te wi e taki abra mekwet na ini Sranan, tyari strafman kon baka ini wi libimakandra, reclassering, yepi ini justitia tori nanga strafoso tori. Baka 10 yari langa wakti, soktu, dyeme nanga prakseri, dan dri barki sma na ini a distrikti Saramaka ben kan kisi den gron papira. Disi psa ini a weekend di doro now baka. Presidenti Chandrika Persat Santokhi kari den sma taki prani den gron, meki un opo a produksi fu gruntu nanga ala sortu sani. So un kon ferstan taki den gron disi moro furu na prani gron. A yari e tapu. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a yari di sa opo sa tron wan moro bun yari fu di granlanti ben kan poti wan lo moni na wan sei, èn owktu a kraka di den kisi fu Inter-American Development Bank, IDB. Ala disi presidenti Chandrika Persat Santokhi taki na komsarsi oso na Saramaka, pe nownow de kba den ben abi wan tapu yari. So hori span ini a yari 2023, ala Srananman sa nyan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.